Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Ketemu lagi dengan Bincang Herbal bersama Dr. Ina ya. Masih dengan Dr. Ina, alhamdulillah. Kali ini kita akan membahas tentang obat herbal untuk batuk atau penata batuk. Mungkin untuk mempersingkat waktu, Dr. Ina bisa langsung disampaikan apa itu batuk dan bagaimana cara penanganannya. Silakan, Dok. Kalau batuk ini paling banyak ya kasusnya itu, dan di mana-mana, dan orang kadang-kadang bingung nih membedakan mana batuk kering, mana batuk dahak, terus udah batuknya udah sampai mana nih penyakit gitu, rata-rata begitu. Nah, sekarang yang lagi ngetren malah batuk karena COVID. Virus ya, karena virus ya. Nah, batuk karena COVID itu sebenarnya bukan karena udara, bukan juga karena asap rokok, bukan, tapi tiba-tiba kok batuk gitu, batuk kering yang terus-menerus, biasanya sampai setengah hari lebih batuk terus. Nah, itu perlu dicurigai itu. Tanda-tanda. Iya, apalagi disertai demam, ya kan, nyeri otot, ya kan, tiba-tiba kok diare, atau bahkan yang lebih berat lagi biasanya disertai sesak napas. Nah, itu kalau untuk yang COVID ya. Tapi ada juga sih yang COVID yang bukan batuk kering, yaitu batuk dahak. Tapi batuk dahaknya itu, aku suka sekali memelihara kucing. Tiba-tiba dadaku terasa sesak. Ternyata hasilnya aku terindikasi asma. Dan penyebab utamanya adalah hewan peliharaanku sendiri. Lalu temanku menyarankan aku untuk mengkonsumsi Likasma. Setiap hari aku mengkonsumsi Likasma secara teratur. Nafasku sudah lebih lega, dan juga hobiku memelihara kucing tanpa terganggu dengan asma. Likasma, meredakan batuk, nafas jadi lega. biasanya udah sampai ke taraf pneumonia atau lebih ini lagi ya. Kalau ini, Dok, untuk membedakan, misalkan saya udah batuk nih, entah kering entah berdahak, terus terpapar virus di aktivitas, kan berarti batuknya makin menjadi ya, parah ya. Bedanya gimana tuh, Dok? Sebelumnya emang udah batuk kan? Iya, terus jadi kalau batuk karena virus atau kuman itu biasanya disertai demam. Oh iya, itu ya kata. Ada demam, sakit tenggorokan, ada pilek gitu. Nah, itu kemungkinan karena virus atau kuman. Apalagi ditambah sama deket-deket sama orang, kena dropletnya orang lagi. Nah, orang yang lagi batuk pilek yang kuman virus biasa, sebaiknya sih nggak deket-deket, jadi harus pakai masker ya, supaya nggak deket-deket juga kena dropletnya virus yang lain gitu loh. Nanti malah nambah-nambah sakit, ya nggak? Iya, betul. Nah, kita juga harus bisa membedakan, umpamanya kalau batuk kering ya, batuk kering yang biasa, itu biasanya dia nggak ada demam, tapi begitu kena umpamanya kayak debu ya, kena serbuk ini dari karpet, dari apa tuh, kok tiba-tiba dia batuk. Nah, itu dicurigain alergen penyebabnya. Jadi itu emang batuk yang sifatnya batuk alergi. Nah, biasanya batuk alergi itu terus-menerus, nggak ada demam juga, tapi batuk aja terus-menerus. Kok kenapa nih batuk nggak sembuh-sembuh? Tapi batuknya gimana? Batuknya batuk kering. Wah, kita curiga nih, pasti ada alergen penyebab gitu yang ditakutin. Dia berlangsungnya sangat lama. Nah, itu yang nggak enaknya begitu. Jadi emang harus batuk apapun harus diobatin cepet-cepet gitu. Yang satu lagi adalah batuk berdahak ya. Batuk berdahak itu biasanya ketika batuk kering udah selesai, kumannya makin lama makin banyak, jadi batuk dahak. Batuk dahak yang tadinya encer putih jadi kental kuning lagi. Nah, itu kumannya udah banyak tuh, harus segera diobatin, ya kan? Apalagi dahak nggak bisa dikeluarin. Nah, ini nanti gimana nih solusi herbal mengeluarkan dahak nih, Mas ya? Berarti gini, Dok, kalau udah ada sampai serak-serak dahak, terus udah lama ya berlangsungnya batuk ya? Udah lewat yang kering tadi juga ya? Iya, udah ngelewatin masa-masa batuk itu yang beberapa hari gitu. Nah, kebanyakan orang abai, ya kan, terus nggak diobatin, makanya bisa batuk kok udah 2 minggu, 3 minggu, aduh takut bronkitis, nanti udah sebulan takut TBC, ya kecuali memang ada mengi atau apa ya, takutnya dicurigain memang batuk asma ya kan. Untuk solusi akupunturnya bisa Mbak Ben, ada titik di sini ya, di LU10 untuk batuk kering, kemudian di sini CP22 untuk batuk dahak.
Ada juga kita bisa juga selain akupuntur kita bekam. Ya. Sebaiknya sih memang bekam, tergantung syarat dan ketentuan berlaku nih ya. Harus diperhatikan apakah pasien tersebut memang layak dibekam atau enggak. Kemudian bekamnya bisa di torakal 3, emang khusus untuk organ untuk paru-parunya. Nah, gimana sekarang kita dengerin Mas Ben nih solusi herbalnya nih. Pasti menarik nih teman-teman. Nah, apa herbalnya teman-teman? Mungkin ya sudah punya ramuan sendiri-sendiri saya kira sih dok ya. Dari mulai yang paling sederhana mungkin dokter. Yang penting juga dosis, Pak. Iya betul. Dosis memang bagian tersulit untuk digeneralisir dok. Ya karena kadang-kadang tingkat keparahan batuk. Oh iya beda-beda ya. Beda. Jadi dosis juga mungkin. Tapi biasanya masyarakat mencobanya dari mulai yang tersedia di rumah dok. Misalkan yang mungkin dokter juga sering dengar. Jeruk nipis plus kecap, ya, zaman dulu banget. Tapi masih ada yang menggunakannya sebagai pengobatan pertama lah istilahnya ya dok ya. Tapi itu untuk batuk kering bisa ya Pak? Udah harus batuk dahak aja pakai itu? Kalau secara umum itu memang yang sudah dahak dok, karena dia mau quality ekspektoran, udah berdahak ya. Jadi memang kalau yang kering memang harus yang adem-adem dok gitu nih, kayak makanin timun. Memang herbal lebih harusnya pendekatan ke makanan sih dok ya, jangan dalam bentuk udah kapsul atau madu. Maksudnya bisa tapi harus lebih early ya, lebih awal gitu. Tapi kalau misalkan udah sampai berdahak, tadi kan dokter juga cerita tuh kalau udah sampai lama ada dahaknya kan sistem imunnya udah bekerja ya, ada hasil kerjanya dia kan reak gitu ya dok ya. Nah makanya masyarakat menggunakan jeruk nipis kecap. Apakah kecap berkhasiat? Sebenarnya kecap ini lebih kayak Horigen Saporis biar rasanya netral, nggak asem banget loh. Jadi supaya bisa diterima. Iya, itu salah satu seni farmasetika juga ya. Nah, bagaimana kalau itu belum ya pilihannya kalau di buku-buku ya, terutama buku obat herbal nih, alam sumber kesehatan dari Ibu Muriati Sudibyo, banyak sekali pilihan empirisnya dok. Ya, pilihan empiris yang paling dikenal masyarakat juga mungkin daun saga ya, abrifolium, dia mengandung senyawa glisirizin ya, sama kayak senyawa yang ada di akar manis gitu, liquiriteradic ya, glycyrrhiziratic. Itu kalau nanti teman-teman lihat atau beli madu batuk atau kapsul obat batuk pasti umumnya ya mengandung daun saga ini dok, karena memang sudah banyak penelitiannya. Populer betul, pilihan pertama teman-teman formulator pasti itu. Cuman kendalanya kan nyarinya susah dok sekarang. Iya. Nyarinya susah, kecuali memang dia pabrik herbal yang punya supplier ya. Kemudian jahe juga dok, yang di rumah kan jahe bisa ya. Jahe juga iya menghangatkan untuk semua politik juga, mengencerkan, lanjut juga. Kemudian banyak pilihan ya, kalau dilihat di sini nanti teman-teman ada link di deskripsi tentang 14 ramuan obat batuk dok. Sudah ada di siapa tahu. Makanya pilihannya bagaimana, saya milih yang mana. Pertama, ketersediaan bahannya di rumah ada apa enggak ya, di RT, di RW, di cari pasar. yang gampang dulu, jangan sebelum yang rumit. Memang kelihatannya ada ramuan yang rumit sampai 3 sampai 5, kan kelihatannya image kita makin rumit makin manjur dok. Ya kan ya. Ya atau nanti kalau ada kayu manis. Kayu manis juga bisa dok. Ada ya lemon. Lemon itu mungkin keluarga citrus ya. Tadi jeruk nipis, mungkin jeruk lemon bisa. Nah, yang termasuknya sih baru ya, tapi sebenarnya udah lama juga. Tapi di buku alam sumber kesehatan dia tidak masuk. Contohnya kalau dokter pernah dengar daun cakar ayam, wah itu di komposisi. Iya itu betul, pneumonia paru. Tapi di ramuan empiris belum ada. Bukan cakar ayam beneran ya, itu cakar ayam tanaman. Cakar ayam tanaman ya. Jadi Selaginella deoderleinii ya, nanti kalau lihat di Google ya nama latinnya, kadang takut salah tanaman kan nanti beda gambar. Ketik cakar ayam di Google munculnya. Untuk TBC sendiri bagus kan cakar ayam? Ya bisa dok. Salah satu ramuannya daun saga, cakar ayam, sama satu lagi senggugu. Kalau dokter pernah dengar ya, daun senggugu atau akar senggugu ya. Akar senggugu itu bisa diramu ya, jadi lemon, daun saga, kayu manis, jahe tadi itu. Jadi gimana cara ngeraciknya? Nah, cuma senggugunya itu kali dapatnya susah. Dapatnya susah betul dok. Ya senggugu susah. Mungkin jadinya yang gampang jatuhnya mungkin akar manis, jahe, kayu manis ya. Akar manis malah susah. Kayu manis, jahe, lemon. Ya, bayangkan dok, jahe diperes, kasih kayu manis agak manis, rebuk ya secukupnya. Kemudian kasih lemon, diminum. Nanti formulanya pakai prinsip tadi, jeruk sama kecap tadi harus rasanya diterima. Gimana kalau campur madu? Nah bisa udah campur madu. Memang
cara yang paling bagus nanti dipipis, jangan direbus atau karena kalau madu pakai air banyak nggak berasa juga, kayak ngilangin aus doang. Mendingan yang dipipis, jadi jahe dikeprek keluar airnya, kan dikit tuh. Ya kan, kasih jeruk lemon dikit, kasih kayu manis gitu, mantep tuh. Si madu selesai dok. Nah itu bisa dirutinkan, terutama yang paling penting dok. Nah bisa mulai dari tergantung keparahannya. Kadang-kadang kalau yang parah dok, 1 dosis aja reaksinya hebat dok. Mungkin kita nggak tahu udah ada luka apa enggak ya. Batuk kan iritatif ya. Kalau udah ada luka sekali aja dia langsung kayak diobatin tapi kayak disakitin. Wah, emang itu dok diobatin tapi kayak disakitin dok. Makanya mulai dari dosis 1 kali sehari. Kalau dia udah mulai menerima ya, sama seperti pengobatan lambung yang dokter kemarin bilang ya, pelan-pelan, sabar. Jadi boleh 2 kali sehari pagi sore. Kalau memang udah mulai membaik 3 kali sehari. Nah, berapa lama minimal? Memang kalau pengobatan herbal 7 hari minimal ya, nggak bisa kita jadi kayak justru dosis malah ditingkatkan ya? Ya pas udah menerima perbaikan tuh Bu. Jadi kalau langsung 3 kali sehari, wah itu tadi yang istilah saya mengobati tapi terasa menyakiti. Karena kan ya tubuh perlu penyesuaian dok. Ya mungkin dengan tadi terapi herbal sama tik akupunturnya tadi dan juga bekam. Insya Allah batuk bisa diatasi apapun jenis batuknya ya dok. Nah, kalau misalkan memang parah banget ya teman-teman bisa ke pelayanan kesehatan berkonsultasi lebih jauh lagi ya tentang kondisi batuknya. Baik dok, mungkin itu saja materi dari kita. Terima kasih. Terima kasih sama-sama juga. Terima kasih Pak Wian. Sebagai moderator mohon maaf kalau ada salah-salah. Terima kasih atas perhatian teman-teman Herbal Lover. Kalau ada pertanyaan tentang batuk bisa ditulis di kolom komentar ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.